Prepara el paraguas. Prevén fuertes lluvias en varios estados del país. Este 27 de julio, el Servicio Meteorológico Nacional de la Conagua informó que el monzón mexicano ocasionará lluvias fuertes a muy fuertes en Chihuahua, Durango, Sinaloa y Nayarit, así como lluvias a intervalos de chubascos en Baja California y Sonora. Por otro lado, la onda tropical número 15 provocará precipitaciones fuertes a muy fuertes en Veracruz y Oaxaca. En contraste, se espera un ambiente caluroso a muy caluroso en entidades del norte de México, en estados del litoral del Pacífico y en la península de Yucatán, con temperaturas superiores a los 45 grados. En cuanto al Valle de México, se prevé un ambiente templado y probabilidad de chubascos con lluvias puntuales fuertes tanto en la Ciudad de México como en el Estado de México.